adanya beberapa anomali yang dapat menyebabkan curah hujan tersebut menjadi tinggi. Salah satunya yaitu aktifnya gelombang atmosfer Rossby, kemudian juga aktifnya gelombang atmosfer Kelvin, dan juga tingginya suhu muka laut. Kemudian juga ada dipengaruhi oleh faktor pengaruh daerah konvergensi pertemuan angin. Hal ini tentunya menyebabkan signifikannya wilayah-wilayah pertumbuhan awan penghujan di wilayah Jawa Timur.